et à me rallier aux propos du beau-père. C'est au tour du père beaucoup plus moche, le moche père, dirais-je, de dire quelques mots sur cet heureux événement. D'abord, à l'intention du marié, il a fallu, c'est normal, de lui donner un prénom. Pour le choix, notre premier critère, c'est que le prénom doit avoir une bonne signification pour lui et son avenir. C'est dans notre culture. Le deuxième critère, c'est que le prénom doit être prononçable en français. C'est ce que disait Ming il y a un moment. Et n'a pas d'homonyme bizarre dans cette langue. Tout ceci pour éviter les railleries de ses camarades. Après moult discussions avec le mouche, et entre le mouche et sa femme, nous sommes tombés sur le prénom de Huang. Huang veut dire l'immensité, ou plus communément la grandeur, avec l'espérance sur que sa vie soit grande, son bonheur immense, et qu'il va réaliser de grandes choses. Entre nous, il gagne beaucoup de sous. La signification plus commune de Huang, c'est d'être le prince. Et ici, ça ne veut pas dire être apprécié, ça veut dire c'est être apprécié dans la société, avoir la grandeur, et ce mot n'a plus de signification de noblesse. Notre empereur a été destitué après la Deuxième Guerre mondiale par les communistes. Ce prénom choisi, il faut penser à l'inscrire, et là nous prenons conscience qu'en Suisse, et surtout avec l'expérience que nous avons eue avec l'aîné, le prénom doit indiquer clairement le sexe de l'enfant. Et le prénom Huang est tout simplement asexué. Alors, nous devons ajouter un deuxième prénom. Et nous avons consulté la liste des prénoms de garçons cités par la commune. Et pour une consonance vietnamienne, il faut choisir un prénom monosyllabique. Et nous sommes tombés sur Marc. Marc, mais qui veut dire en latin Marcus. Nous avons enlevé le R pour donner un air vietnamien. Ça devient un prénom irlandais, écossais, américain. En vietnamien, le mot Marc a une signification très variée, depuis le masque ou l'écran, jusqu'à l'état paisible ou pacifique. Et si on se réfère au vocabulaire des lettrés de l'ancien temps, si on se combine avec le préfixe sa marque veut dire désert. Ainsi, le prénom Huang Marc peut avoir plus de signification. Et sa mère a opté pour la signification prince paisible. Et l'a éduqué dans ce sens. Entre nous, c'est peut-être pour calmer un enfant turbulent. Donc, Huang Marc veut dire prince paisible. Voilà pour le prénom du marié. Venons maintenant au prénom de la mariée. Le prénom Sophie de la mariée, bien sûr, nous n'avons pas pu discuter avec les beaux-parents pour connaître exactement l'origine de ce prénom. Alors, le père moche que je suis, je me plonge dans Google pour faire des recherches. Et ce que j'ai trouvé, c'est que le prénom Sophie vient du prénom grec et latin Sophia, qui veut dire grande sagesse, et même reine de la sagesse. Tellement sage qu'il a été choisi pour des saintetés telles que la sainte Sophie de Rome, au 1er siècle de notre ère, et dernièrement, en 1925, la Sainte Madeleine Sophie Barat, qui a été canonisée. Après la sagesse, la porteuse du prénom Sophie est aussi, selon le web, une personne rêveuse et pleine d'humanité. Elle est, je cite, très protectrice envers sa famille, surtout envers ses enfants. Attentionnée, elle fait de son mieux pour que ses enfants et son mari ne manquent de rien. Fin de la citation. C'était donc une chance inouïe que Huang a rencontré Sophie. Il semble qu'ils se sont tombés amoureux l'un de l'autre dans le bus qui les amène de Savigny à Lausanne.
ou aller à l'école ou aller au dojo. Je n'en sais rien. Qui peut croire que le bus est un lieu d'éclosion de grand amour? Bref, le prince paisible est tombé amoureux de la reine de la sagesse. Et aujourd'hui, nous fêtons leur union pour la vie. Que dire d'autre, sinon leur souhaiter le bonheur jusqu'à la fin de leur jour et même au-delà de la vie, si l'au-delà existe. Pour la même occasion, je remercie la présence de tout le monde. Votre soutien moral est une aide immense à la construction d'une vie d'amour et de bonheur au prince paisible et à la reine de la sagesse. Merci de votre écoute.